Christmas wui ringkaphā salam chiphunda lei. Varivarana mikumo ithumli ngatangkhui khavai, huikhui khavai da ngarānkhami apong hi okathui semhailaga, kasemli Varivarawui khangarān zanglaga semshokser kahaina. Chieina aja ithumna Varivarawui paokaphā samkaphang hi Varivarawui khangarān leida ungshung khangasakna kaji hi shānkhuiya. Aja iwui vanga Tangkhul Baptist Church Checkon hi kathar maningmana. Ridawui eina ithum, iva Imphalli rarkāhaoda nganailāk eina ithum sakrumlaga ringrum kharā church akhana kaji hi shānkhuiya, Varivarali ningshiya. Aja hili khanganing hi eina iwui shong eina kala iwui shimkhur shong eina ningkashila ringkaphāla phongshokngai jina. Thuikahaiya 2021 zingkum hi iwui kala iwui shimkhurwui vang chotmeikap kaji zingkum atam ngasāya. Mirin hi Varivarali otram ngathum mamanlaga, atam chitharan 2021 February li stroke rāzada hospitalize la sāya. Da chili atam chitharan Ojā Shimreipamna pastor sāsāda seihāla rāsāmi, khangachonla mi, kala chiwui thili May li okathuina ngachee ngachamlāk kahaiya corona la kazāda hospitalize la sā, da church member kachivana saklāk eina phaningmilaga seihā sākhami, ngachonkhami hi iwui vang, iwui shimkhurwui vangva aman saklāka. Chieina nathum saikorana ngachonmi kahai chi iwui shimkhurna khikha marunrarmara, kha Varivarana nathum saikorali somiranu kaji hi hāngchiphunngai, chiwui ningkashila phongkashok kasāna. Varivarawui paokaphā hi arui ngathor ithumli lāsak eina sāchithei kahai hi, china ithumli sharuk ngarumda Varivarawui chānkaphā hi mathingrik eina ithumli ningli lumkhangasak, ringphākhangasak hi, Varivarawui chānkaphā hina ithumwui wuklungli matuimida lei kaji hi shānkhuiya. Arui ngathor Bible pam hi, Bible pāmivana mathingrik eina, tharzā eina pāshokmihaira. Chieina ithumwui Bible pam hi Matthew wui lairikli kapikahai, tharzā eina pāshok kahai mapāluila, tuipong hi mahai kathembingna kharā. Christmas hi khamataiya akhana, ithumwui shitkasang haophok khavaiwui angayung samkaphang mirin atam ngasāhaoda hi ithumwui vanga mirinli sakmeikap kaji, aman saklāk kahaiya atam ngasāya kajipa hi ithum mamalaihaisa. Chieina kahāng thāda, arui chi mavāranglaga ili ngayurrāda khalei ishiwui deacon hi ava iramnao maningmana, ishi Lanthun chingva miyur kharuplaga pamhaoda yurchat kateiwui eina deacon la sāda, Ojā Songir hi ava Koirengnaona, kha Lanthun chingli rāpamlaga ithum deacon akha sāda hithāda sangngarum, sakngarumda khaleina. Ala Tangkhul tui hi matuithei khavai da yang eina tamda khaleina. Chieina ala bhapva tāmamanda lei, khamatuili kachotda lei thālala, Varivarana ngasomida ala themmaman haora kaji hi khokharumlava singlaga ala mathālāk eina sāthei jina, da chi ringphāya, ningshiya. Kahāng thāda hi ithumwui vanga sokhami atam ngasāhaoda Christmas rākharā hi ithumwui vangva phanitwui ngachaili aman sakmeikap kaji akhana kaji hi hāngluishitngaiya. Ajawui tuipong hi mahai kathembing, mahai kathembing hi zingshoshongwui eina kharāna. Ina thāda lairik pālaga, hi lairik kachungkhali masamphangmana. Lairik akha khanili thāda marakhali samkaphang ngavaiya, chieina hi mashunglāka kaji maningla, kha athumna samkaphang hi kachi eina source kakhui khala kaji hi ila thāda matheithura. Persia wui eina, thāda Persia wui eina mahai kathembing hi Persia wui eina kharāna ji. Persia, akha hina Persia wui eina kharāna, akhana India wui eina kharāna, akhana Arabia na. Mahai kathem hi athum kathumna kaji hi. Chi samphang kahai, kapi kahai thāda lairik akhali samphanga. Chieina chi Athum hiva thāda shānglāk kahaiya, kala pangshap khaleiya mibingna da kathem thangkhameibingna kapikahai samphang chieina, shānglāk kahaiya kathem thangkhameibingna kaji hina ithumli chitheida khalei pava, chiyākha shānglaga, chiyākha themlaga, Jishu Khrista marāpharāranglaga, zingkum 500wui mangāli, Isaiah marānli rāphong kahai chi rāshung khangasak atam hi athum mathemthangmei haokada, hili kathem thangkhameibingna kapikahai hi athumva scientist na da hāngda lei te, skilled scientist, skilled in philosophy, science, medicine, and astrology da kapihaida lei. Ta chi pālaga khayang atam tharan, yo, athum hiyākha themthangmeida leisālu mo, hiyākha themthangmeilaga awunga pharāhaira kaji hili phākazat kaji hi apong akhali machukakha kathemabing hina Varivarali khuikasang kaji hi ithumna Bible li pālaga khayang atam tharanva, Jishu Khristawui khararchan kharā atam tharanva, khayangli Varivarali khuikasang kaji hi kachām khangaiyabing, makathukabing kachungkhamei ngasāya. Kha Varivarawui manglāna kasatmilaga ngarānkahai ungshung khavai, athum themthangmei haoda astrology kajina athum zimik kashāngli ngashanlaga shokta khalei saikora hi athumwui kathem thangmei hi shichinlaga ngashan yanglaga okathui hili shokta lei kaji hi theivailaga athum mirin chithāda ringvaiya. Kala okathuili awunga rāpharāhaira kaji hi athumna kathāda theikhala kaji khayang atam tharan sirā kashok chi theiya jidai. Bible na kapikahai chi pālaga khayang atam tharanva sirā kashok chi theiya. Sirā kashok hiva sign akhana, machut akha ithumli chitheimihaira kaji hi hāngpapama. Chieina athumna sirā chi kathei eina sirā chili shura jidai. Ta Bible na kahāngva sirā chili shura. Chieina Jishu Khrista rākapharā atam tharan, thāda mahai kathembing hi Gentile naona ji. Gentile naona kaji pava Jishu Khristana okathuili rākapharā hi rimeikapta Jihudinaobingwui vang rākapharāna. Jihudinaobing vang rākapharā ngasāsālala, Gentile naobing hina sirā chi katheiwui kakhalat pava Varivarawui khangarān hi mikumo saikorawui sharukla zanga kaji hi ithumli bhap tāngasaka. Chieina sirā china thānda athum hi Jerusalemli phārāya. Jerusalemli phākharā hiva athumwui phap katā athumli kasat khami athishurda awunga pharāhaira chieina awungali khorum khavai athum phākharāna. Awungnao pharāhaira kaji eina kahāng thāda sirā china athumli machut sāda theingasaka. Chi theilaga yunlaga sirā china zatta leilakha eina tangda athumwui shongza sirāli yangkālaga shura. Mahai kathembingli sirāna thānzat khamina. Varivara hi kachangkhat rāpharāhaira kaji hi okathuili machut sākhavai athumli shichinna. Chieina athumwui mahai kathembingna angangnao chili phākharāva awunga pharāhaira chieina ali khorum khavai athum kharā ngasāsāya. Jihudiwui awungali khayākashi khami maram athum phap tāhairasai. Awungana kaji hi athumna, athum thangkhamei leihaoda khamayā. Kala hiva awunga pharāhaira kaji hiva ithum khayāshirana kaji hi athum mayāda phākharā ngasāya. Chieina hili foreigner khuminao akha sāda angangnao chili phākharā kaji hi athumwui ningkachāng ungshung khavai maningla khayākashi mikhavai. Chieina athumna Jishu Khristali phākharā hi matailāk eina apam chili leikasā awunga Herod kala pāngmon khare akhokabing, ain kathemabing saikora hi Bible na kahāng athishurda athum Khrista pharāhaira, awunga hi pharāhaira kaji hi athum Herod awunga matailāk eina ningkashaklāk haowa jidalei. Ana awunga sāda mungda leihaokida, awunga pharāhaira kaji kashā eina ali ningkashaklāk haowa. Iwui wungpam ngapaiki kajiwui maong eina awui phap katā leida ali ningli maringkaphā khalei rāsamphanga. Chieina mahai kathembing china Jihudinaobingli ning sāza khangasak atam chitharan athumva Rome wui sorkar azingli leisāhaoda, ma Isaiah marānna zingkum 500wui mangāli marānhai kasā hi, awunga rāpharāra kaji hi athumwui kaphaning pava, wungnao pharāki jihaoda awunga wungram hili, awungawui wungpamli khayākalāk eina, thekmateilāk eina, khangam khareina pemlaga rāpharāra kaji hi athumwui shitkasang, athumwui kachihānna. Athumna hi Rome wui sorkar mungda khalei hi mai kashi mihailaga, awunga hina awui wungram sākara kajiwui shitkasang athumwui phap katā khaleina. Chieina awunga rāpharāhaira kaji hi, chili Rome sorkarwui azingli khalei khipākhana matheimana ji. Chieina mahai kathembingliva sirā china machut sāda theingasaklaga, sirāna thānda khalei chili shurlaga zatvāya, phāvāya, awunga chili phākhui khavai. Chieina mahai kathembingwui shākhi pava, sirā hina athumli thānmi, athumli thānmilaga awunga chi phākhui khavai sāya. China ithumli bhap tākhangasak pava, maphākhuiranglakha eina tangda athum mangasāmana jidalei. Athum matālāk kahaiya zingsho shongwui eina kharā, ram khangatei foreigner khuminaona phākharā, laga ram chili pamda khalei mibing china makathei, makashā. Chieina aja ithum Vareshinao akha sālaga Jishu Khrista rāpharāhaira kaji hi ithumwui ningli, ithumwui wuklungli, iwui vang rāpharākhamina, ili mirin kathar samphanglaga, kachama mirin chi horhailaga, kathara mirin ringkhavai Khristana rāpharākhamina kaji hi ithumna shitsanglaga, ina ringkasā mirin, kachama mirin chi horhailaga, khamashunga mirin chili chihānlaga, Varivarali shitsanglaga kharing mirin hi ithum mamalaipaimana. Hiwui vang eina Khristana ithumli mirin kathar mikhavai khuirākhamina kajipa hi ithum kachungkhana malaiya. Aja ithum Christmas na jiakha, Christmas hili ithumna phasāwui ringphākhavai mangli machuklaga okthui kahai kachungkha lei. Ithum nganuida leilaga Christmas kharā hili sari kathar khalo hi phaningunga. Christmas ishāva ishāvāna Imphal tāhaiakha ithumwui vang mashoilākla sari kathar lo ungmira, kachiwui ringkaphā hi ngarailaga honkapam lei. Kha aja thot atamliva chikathāwui ringkaphā hi tarākha matheimana. Atam apamwui khangacheiwui lungli kachungkhala leipapama. Chieina ithum aja Khristana rākapharā hili mahai kathembingna ali phākazat hi masamphangranglakhai eina tangda athum mangasāmmana. Phākhui phalungra, khayā kashi mi phalungra da athum chiwui ning leida phāzata. Chieina awunga Jihudiwui vang rāpharākhamina chilala awui mibing eina tangda rāpharāhaira kaji athum matheimana. Chieina Varivarana awui mi sākhavai kapangkhui kahaiya Israelnaobingli, Israelnaobing vang khamina. Chieina atam apam kachivali thāda chālāk kahai phākhui khavai sālaga Jishu Khrista hi rāpharāhaira chieina chālāk kahai apam atam chi hilāka da mahai kathembingna phāzatlaga atam zanglala, kasik kasā kayākha zanglala khāngda phākhavā eina vāphākhuiya. Chieina ithumwui mirinli, ithumli Varivarana phaningung khangasakpava, ithumna Varivarali kaphā hi, atam apam hi machāsālala, phāda khalei hi mangasāmlākalu. 2 Corinthians 6 wui 2 li kahāng thāda, atam chi aruilāka, kata kahāng thāda, ithumli Varivarana mikahaiya atam chi aruilāka. Chieina Varivarana makaphā Herodli shichinlaga, mahai kathembingli Varivarawui khangarān chi ungshung khavai kaso ngasakki jidei, angangnao chili phākhuilaga, apam chi kali khala da theilaga ili unghānglu. Chithākha inala vāda akhorumpaira da Herodna mahai kathembingli kahāng chi. Tui einava mathālāk eina kahāng ngasāsai, kha wuklungliva ava ngateihāng eina machukkahaina, sāthat khavai apong kaphā ngasāsai. Leikashiyabing, aja ithum shitkasang akha ngasāda, ithum Vareshina jilaga, ithum chānhānva mathālāk eina matui khaningra, ithumwui wuklungliva makaphā makhayāna pemlaga khalei mirin, Herod awunga thāda ithum ringda leiakha, ithumwui vangva kashimān ngasāpaishina. Chieina Varivarana atam mida leilaga, ithumwui mirin hi machukkhuilaga, ya Varivarana okathuili ithumwui vang rākhami kaji hiva, iwui mirin mashungda ringkhavai, khamashunga mirin, khamashunga Varivara kaji hilāka da theishingkhuilaga okthui khavai kasā hi khamataiya akhana. Shitkasanga ithumna Varivarali kathāda phāda leikhala? Thang kachida ithumwui mirinli ithumna kathāda phālaga okthuida leikhala? Maphaningsālāk kaji, mahai kathembing chinala, sirana thanmida athumna phākazat mathāhailākmana. Chieina verse 10 li kapā atam tharan, sirā chi kathei tharan athum khamathānna pemting haowa. Sirā chi kathei tharan khamathānna pemting haowa. Khiwui vang? Philosopher sāhaoda athumwui theikhavā kathem thangkhameiya ngasāhaoda, athumna ningtonglāk eina shitkasangwui lungli ithum phākhuilākra da ninghorsang chaolaga phākhavā chi leihaira, hili leihaira, ithum shongfa apong chi matāthura da athumwui theikhavā leisāya. Varivaranala chikathā ningtonglāk eina, ninghorsang chaoda otsak eina kaphābingli Varivarana ngahānkāmiya jida. Aja ithumna Varivarali kaphā hi mahai kathembingna ningtonglāk eina ninghorsang chaolaga kaphā thāda ithum phāda leiakha, Varivara chili ithum samphangra. Samphangpaida leilaga, nganaida leilaga, Proholi phākhuilu da Bible na kahāng thāda ithum phākhui phalungra. Chieina chithāda ninghorsanglaka kaphāwui vang eina athumwui darkar chila samphang ngasaka. Mahai kathembing thāda, mahai kathembing mangna angangnao chili phākhavāna. Chieina Bethlehem hiva Jerusalemwui eina mile 6 tāi ji. Ta mile 6 katā. Chieina Varivarana ningtonglāk eina ninghorsang chaolaga kaphā mahai kathembingli ngachonmi, chieina ngachonmida samphang ngasaka. Mahai kathembingna maphaningsālāk kaji, shepshi tuiliva hithāda hānga, "A humble child in a humble surrounding." Seishimli kapharā angangnao chi athumna vāthei, "A humble child in a humble surrounding." Seishimli pharāra kaji hi athumla maphaningsāmana ji. Awunganaona jihaoda, awunga palace li pharāra kaji hi phaningsai chang, "A humble child in a humble surrounding, not in a palace," jida. Ta humbleness, Jishu Khrista hi awungana chilala ichamchamlāk eina sigui khongsaili rākapharā, awungawui shimli, dolan shimli, awungawui petli marāpharāmana. Chieina mahai kathembing china wungnao sāhaoda awungawui dolan shimli kahāng thāda tekmateilāk eina, hakmahālāk eina, kala khayākalāk eina pharāra da phaningsai. Kha sigui khongsaili leikasā chi theilaga matakhak hai. Wungramwui, awungawui shimli khayākalāk eina pharāsāsi kajiva, wungnao katonga, wungnao mang maningla wungramwui mipha saikorana awungawui nao pharāhaira kaji hi yarui katongana ringphāda lumlao ngarumlaga shaoha eina ngarokkhuiki kaji atam ngasāya. Kha Bible wui khararchan chi pāmamanlaga khayang atam tharanva, atam chi census kakhui atam sāhaoda ichicha ramli unglaga kapam, ungpam khangarok ngasāhaoda shim katonga ngazeeser haowa. Chili shimzun sākhavai shimbing eina tangda ka akhala maleisāmana jidai. Kha seishim chimang taihaisāda leisāda, si masailāk eina seishim chili rākapharāna, ichamchamlāk eina awunga chi rākapharāna. Chieina ithum awungawui mi, awungawui shimkhur ngasāhaoda ithumli Varivarana ningkachāng pava ichamchamlāk kahaiya mirin, chang humble sālāk kahaiya mirinli ringngasakngai. Awui rākapharā china kachithei pava ithumli, okathuili ichamchamlāk eina ringngasakngaiya. Chieina mahai kathembing china angangnao chili kathei eina khukti zangda khorumma. Khukti zangda khorumma, kala athumna khuikaphung sinā, sinā hina khikhala da theikhangasak pava, a symbol of kingship on earth. Awungana kachiwui mingpho kathei samkaphang chili sinā hi khuirāmilaga rākachikhatna ji. Frankincense kachi hi nganamkaphā, thāda a symbol of deity, chang incense chiwui mayuk sāda khamina ji. Myrrh hiva embalming oil na ji, symbol of death, awui kathiwui vang khuikharā khikha nganamkaphā aman kasaka thaona ji. Thāda hi Varivarana ithumli theikhangasak pava aja mahai kathembingwui shongza kala athumli thānkhami, athumna angangnao chili vākathei eina khorumlaga athumna kachikat, athumwui ningkatong, athumna ninghorsang chaolaga phākharā saikora hi machuklaga khayang atam tharan mikumo ithumli khina da phaningkhui ngasakla. Varivarawui apong hiya, mikumo ithumwui apong maningmana. A hiva huikhamina, Varivarawui apong eina okathuili kharāna. Angangnao awunga sāda rākapharā hi mikumona phaning kasā wungram chili, awungawui dolan shimli marāpharāmana. Kha sigui khongsaili rāpharālaga ichamchamlāk eina khangachā mikumo akha thāda rāpharālaga theikhangasak pava, Varivarali ithumwui mirinli, ithum Vareshi akha sāda, i Vareshina jiakha ithum mirin humble sālāk eina Vareshinao akha sāda okathui. Kala ithumwui mirinli kahāng thāda Varivarawui apong hi kali leilākkhala kachi ithumwui shitkasang hi ningkatong eina ngasoda Varivarali ninghorsang chaolaga kharing hi mirinwui khamataiya akhana kachipa hi ithum mamalaihaiasa. Mahai kathembingna phākharā kala athumwui mirin hi eina ithumli tamkhui khangasak pava, ningtonglāk eina horsang chaolaga Varivarali kaphābingna ithum samphanga kachi hi mahai kathembingwui mirin hi eina ithum mirin machukkhuilaga, ithumna mashungkhuiran, ithumwui mirin ngacheikhuiran, ngacheikhuilaga mashungmeida, ithum phāmeida ringvākhavai sāsa kachi hi arui ngathor Varewui paokaphā hi hāshok khangaina. Shākhuikahai ithum saikorali Varena somiranu.